in u so lucale in Baleone chì i membri di Rin facenu e so ripetizioni, onde Gianni u Balurtimu esce u dischettu novu chjamatu Boiu. Un discu chì tratta parechje tematiche cum'è l'identità, a sucetà o a pulitica, una manera di mustrà chì si pò trattà di tuttu in lingua corsa, cù a mudernità è cù u rock. A lingua deve campà, per mè una lingua chì campa hè una lingua chì avanza, voilà, una lingua ùn pò micca stà cusì, à l'anzianu, ci vole à avanzà dinò, ci vole à fà i dui. Voilà, una lingua chì campa hè una lingua chì hè capace à figliulà da ritmu è chì và dinò, chì avanza dinò. Sì per e parolle l'ispirazione vene spessu di ciò chì l'autori vedenu è campanu ogni ghjornu, ci hè dinù un mischju cù a cultura irlandese, cum'è per esempiu sta canzona Erin, chì, cum'è u nome di u gruppu, hè un'ochjata à l'Irlanda. È vuliami fà, allez, una passaredda, un ponte trà a Corsica è l'Irlanda. Allora, bon, allora, à un livellu puliticu, sapemu chì ùn semu micca listessi à un livellu puliticu, ma ci hè calcosa, ci hè una sumiglianza. È po, di sicuru noi semu a musica di l'Irlanda, vogliu cità cum'è Rory Gallagher, Thin Lizzy, gruppi di rock di l'annati 70, ci semu ispirati di sta musica. Un dischettu accunciatu à sei mani dopu più di 10 anni di travagliu è di riflessione. U gruppu spera avvià e strade di i cuncerti da quì à l'estate chì vene.